Dyma amgueddfa gymunedol ardal Treithynnon. Mae gan yr amgueddfa fynediad i'r anabal. Maent yn gofyn i chi wisgo mwgwd oni bai eich bod wedi eithrio ar sail feddygol. Dilynwch y system un ffordd gyda phellter cymdeithasol o 2 fetr. Mae toiledau ar gael ar y llawr uchaf. Toiled i'r anabal yw hwn. Mae'r amgueddfa'n gofyn i chi lan weithio'ch dwylo wrth fynd i mewn. Mae'r tap yn dangos y rheol pellter cymdeithasol 2 fetr. Mae saethau'n dangos y system un ffordd. Mae gan yr amgueddfa bedair ystafell y gallwch ei gweld. Ac mae gan yr amgueddfa gaffi at ddefnydd cwsmeriaid.